Horas ma tutu jala gabe di hita saluhutna di bagasan sadari on. Horas. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Ia nunga ro hami ito manggohi gokhon joujoumuna. I ma tutu di na manjalo pasupasu dongan parsaripeon nangkin anak ni huria i dohot boru ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Tapuji ma tutu Tuhan na patulushon acara pamasumasuon i. Ala laos denggan do mardalan i angka ulaonta di bagasan sadari on. Sai anggiat ma ito ni on, berenami on, gabe keluarga na marlas ni roha on dohot keluarga na marbahagia on tu jolo ni ari on. Tumibu ma tutu nasida dililiti angka andorna. Ndang pala ganjang be dohononnami ito. Asa dohononnami ma tutu songon elok ni natuatua. Andor halungkang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu huhut mangiringiring pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Laos suang songon i ma tutu nang di hamu na dua pengantin. Di bagasan sadari on nunga be tutu jumpang di hamu na dua songon na nidokkon ni umpasa i. Jumpang na niluluan, dapot na jinalahan. Dongan sahaholongan dohot dongan sapangkilalaan. Lapatanna disi, nunga dua be hamu gabe sada dipasada Tuhanta di bagasan sadari on. Alani i gomos hupangido tu hamu na dua, asa tongtong ma hamu rampak sauduran, rampak tu dolok tu toruan, di na laho mangalugahon rumah tanggamuna. Asa gok dapot hamu pasupasu sian Tuhanta. Jala ingot hamu ma nangkin hata ni naposo ni Tuhan i, di na laho mamasumasu hamu nangkin di bagasan joro ni Tuhanta i, tung na so jadi sirang hamu do da i anggo so sinirang ni hamatean. Asa sahat ma tutu songon na nidokkon ni natua. Aek sihoruhoru ma inna tu sampuran ni siguragura. Rap leleng ma hamu mangolu, huhut ma antong rap saur matua. Asa misar ma ninna mata ni ari, poltak ma tutu mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu angka boru na malo mansari dohot anak raja na malo panungkunan. Asa borhat ma ninna pangula, laos hundul ma tutu di ganuganu. Burju ma hamu na dua marsimatua, asa gok dapot hamu angka pasupasu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga be tutu sahat hamu nangkin manjalo pasupasu dongan parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi di hamu ibotonami, adong do songon anggaran di punguanta, ra sude do hita ito boto sai. Otik manang so sadia be annon ito, uli las ma roha ni botongku manjalo i ate ito da. Laos songon i ma nang di hamu na parmusiknami.